Setu nin zo en gavet amañ o tont deus an tu-mañ war-zu porzh an Aber-Ac'h hag o vont an tu all war-zu an tour-tan an Enez-Verc'h. Hag ha padal o deus komzet kalz diwar-benn a bep seurt traoù. Dija diwar-benn orin ar Vreizhiz ha dreist-holl ar Gelted. Ar Gelted goude ur frapad war-zu ar stêr Gañj a zo deuet en-dro e-kreiz an Europa hag goude int deuet war-zu ar Vro-Suis. Da lavaret eo 750 kent Jezuz-Krist ha d'ar mare-se eo bet kavet un diskoulm evit lakaat arem e-barzh an houarn. Ha dreist-holl o deus bet ur c'hleze a oa kreñvoc'h eget kleze ar re all, hag ha peogwir e oa kreñvoc'h eget ar re all, evel-just o deus bet ar galloud. Hag trugarez d'an dra-se ez eus bet meur a mui tud o labourat asambles ganto hag a tud eus a vro gresian pe c'hoazh deus a vro Rom o deus komprenet e oa ar Gelted holl asambles o bevañ un tammig e pep lec'h en Europa ha tud gouez da kaozeal d'unan d'egile. Setu d'ar mare-se ez eus bet anv 700 vloaz kent Jezuz-Krist hag goude 300 vloaz kent Jezuz-Krist anvet Latin ez eus bet anv deus a gevredigezh keltiek hag hiriv c'hoazh ez eus anv deus an dra-se pe amañ peogwir eus ar festival interceltique en Oriant ez eus ar Celtic deus Glasgow hag memes mar ar miz-mañ eo ar Rangers deus bet tro da vont o ober ur match evit an Europa. Az eus ivez an tu all war-zu Amerika ez eus ar Celtic e Boston pe Harvard ma garez. Setu ez eus pobloù keltiek un tammig e pep lec'h en Europa dreist-holl, met ez eus tud a zo aet pelloc'h pe e Stadoù-Unanet pe e Aostralia, un tammig e pep lec'h er bed ez eus c'hoazh deus ar sevenadur-se. Ar sevenadur evel-just ne dalv nemet ma'z eus ur yezh keltiek. Hag setu perak eo kentoc'h amañ en Europa. Setu evit pezh a sell deus ar sevenadur keltiek, goude evel-just ar vro Suis dre vras Altstadt ha Latin int deuet war-zu kêr Lyon. Lug, Lug Donum e latin, a zo roue pe un paotr a zo o lakaat ar gouloù vont war-raok, a-raok tremen dre ar stêr Loire evit hon amañ. Amañ n'eo ket Breizh c'hoazh, hein, eo nemet Armorica. Da lavaret eo e oa tud war bord ar mor hag a menezioù uhel. Hiziv n'eus nemet 400 bloavezh, met da mare-se e oa 5000 metrad hirder ar menez, setu e oa kalz disheñvel. Hag gant an amzer an traoù a zo cheñchet. Hag goude Breizh, an tud-se a zo aet war-zu Breizh-Veur hag Bro-Iwerzhon. Hag peogwir ez eus anv deus Gouel Erwan d'ar mare-mañ, e int deuet en-dro gant ar mennozh vont betek Rom pe Jeruzalem, met o deus kavet Breizh kement brav e choment e Breizh hag ma peus tro da vont betek Karnoed e weler kalz deus an tud, ar familhoù deus a Vro-Iwerzhon zo deuet e Breizh o deus roet anvioù d'ar parrezioù tro-war-dro gant ar sent deuet deus a Vro-Iwerzhon. Setu ur pourmenadenn all da ober e-kreiz Breizh ouzhpenn hini da ober tro-dro Breizh war ar GR 34 e-giz o deus tro da ober hiziv e Lilia Plougarne. Un tamm hir, met